Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Awe ta 11 di maart. Bon siman. Nos ta hopi contento cu semper bo ta pendiente pa sa kende ta e proximo invitado, pero tambe pendiente di e topiconan cu nos ta conversa riba dje. Y mi ta masha contento mes cu continuamente durante tur e talkshownan aki, cu basicamente ta crea plataforma pa dialogo, dialogo hopi importante, y mas y mas nos ta sinti cu ta haci falta e plataformanan aki pa nos por djis conversa. Cu no tur ora social media ta solamente wordo usa pa promove servicionan, productonan, cual ta hopi great, cu ta djis wordo usa pa promove kisas eventonan, proyectonan, pero cu tambe nos ta haci uso di e plataformanan aki pa simplemente dialoga, cu nos ta sinti cu ta hopi importante, cu ta hopi necesario, y esey lo ta e caso awe tambe den e programa di awe. Si bo ta mirando e programa aki via Canal 23, ta importante pa bo sa cu e programa aki a tuma lugar dia 11 di maart aña 2024. Sobre esnan cu ta wak na Canal 23 ta wak ripiticion. Boso no ta wak live, pero si nos ta live via Facebook, pagina di Edjean Semeleer, pagina di Go Cultura Foundation. Sin embargo, si bo kier wak tambe riba YouTube, bo por bishita mi pagina riba YouTube, youtube.com/Edjean, E D J E A N 297. Edjean, Edjean, pero as long bo sa kon pa skibié, i riba tambe bo por wak i disfrutá di dje. I si bo ta haya ku e kombersashonnan aki ta interesante, si nan ta inspirá bo, motivá bo, empoderá bo òf kisas yuda bo wak e un situashon for di un otro perspektiva, mi ta pidi bo pa share e kompartí esaki ku bo famia, bo amigonan, pa kisas durante e show of despues di e show boso tambe por continua conversando riba e topiconan aki. Ultimo dianan nos a haya hopi bon reaccion, nos ke gradici boso pa esey, pero nos ke continua cu conversacion di topiconan hopi interesante y awe ora cu m'a post mi proximo invitado algun hende a puntra mi esey ta e ex Miss Aruba? Con nan si. Esaki ta e ex Miss Aruba di mas cu 10 aña pasa, pa ta exacto 11 aña pasa, cu awe ta acerca mi pa nos conversa, no no djis di su participacion den e pageant, aunke nos ta bay touch esey tambe, pero nos ta bay conversa hopi mas cune pa nos sa di su perspectiva, pasobra algo cu a laga mi hopi hopi curioso ta ora mi a lesa cu e ta gusta observa actitud di hende, e ta gusta observa con hende ta pensa, con hende ta actua. I e ta un kos ku ta hasi ami tambe hopi kurioso. Promé ku mi introdusié, nos ta kòrda boso riba e konsierto ku ta bai tuma lugá djasabra awo akinan mes na W Manor. Pero promé ku esei, manera ku por ta bo a skucha, nos ta bai estrená e dokumentario di e storianan deskonosí di Aruba su himno i su bandera. Kisas algun kos ku tin den e dokumentarionan aki lo bai shòk bo, pasobra por ta nunka bo a skucha di nan. Pero manera bo sa, na aña 2023 na juli, nos a bai direktamente na Boston, nos a bai na e kas di e persona ku a yuda Aruba diseñá su bandera na aña 1976. Manera ku kisas bo a skucha òf no, e persona aki su nòmber tabata Sarah Bollinger, mi ta bisa tabata pasobra ya el a fayesé mas di un dékada pasá. Sin embargo, nos a bishitá su yu hòmber, nos a pasa ful un dia na su kas, nos a haya e oportunidat di pasa dor di tur e kolekshon ku e señor aki tabata tin di potrèt, di dokumento, di skèchnan, di kartanan personal ku e tabata interkambiá ku vários figura hopi importante e tempu ei riba nos isla. I nos a deskubrí hopi kosnan ku nunka a wòrdu kontá, ku ta bai wòrdu kontá den e dokumentario aki. Pues djasabra awo, akinan na W Manor, nos ta kuminsá shete ora i mei pa bo por wak e dokumentarionan aki. E estreno di esaki, ya tin un par di hende ku a wak e kaba sí, pero e estreno pa e públiko ku lo ta ei presente. I despues di esei nos tin un konsierto kaminda nos ta bai kuminsá selebrá, pero tambe kombersá un tiki tokante e selebrashon di nos Dia Nashonal, Dia di Himno i Bandera, i kon nos ta mir'é. Pero e konsierto ta sirbi tambe komo un fundraising pa Fundashon Go Cultura. Pues, si bo ta kontento, si bo ta inspirá, si bo ta motivá ku e trabou di Fundashon Go Cultura i si bo ta deseá di di apoyá, di sostené e trabounan ku nos ta hasi, nos ta invitá bo pa ta ei djasabra. Bo ta ei presente pa bo disfrutá di anochi pero tambe aportá, yuda na un bon kousa. Manera bo sa, Go Cultura ta un non-profit, non-governmental organization, alright? P'esun nan ku ainda tabata duda. Ok, awor si, mi ta mi ta introdusí mi invitado. Ku mi ta masha kontento mes ku el a aseptá e invitashon. I sin bisa muchu mas, nos ta yam'é bon bini na W Manor, Stephanie Guillen Evangelista. Kon ta ku bo, Steph? Bon, bon, danki. Mi mag yama bo Steph? Sí, sí, klaro. Ok, bon bini atrobe. Danki So pa no bo ta, no ta bo invitashon. promé biaha na W Manor. No, klopt. I mi ta kòrda e promé biaha ta pa nos a kombersá tambe di algu hopi interesante, hopi importante. Nicole a menciona esey siman pasa, dus un tiki di di talk show etcetera. Sin embargo despues di a conoce bo y despues di a wak bo expresionnan riba Facebook, cosnan cu bo ta comparti, bo a pensa ey, mi ta sinti cu bo mente ta hopi interesante pa nos bay coge un tiki den dje, pa nos saca un tiki kico bo ta pensa con abo ta wak bida, con abo ta wak desaroyo. Sin embargo bo ta un persona tambe cu mi ta wak bo ta hopi empodera y bo tabata tin Pa sigur un aña, un ròl importante di di tabata den e spotlight, di tabata e representante di nos isla. Bo a representá nos na Miss Universe, tabata 2013. 2013, klopt. Anto mi ta hopi kurioso pa sa di tur esei. Pero manera mi ta hasi ku tur mi invitadonan, si Stephanie mester Introdusí su mes na un persona ku no konosé. I por ta tin algun ku ta mirando awor aki ku por ta no sa ken bo ta, por ta e skucha bo nòmber, por ta a wak un potrèt, ah, bèrdat, tabata Miss Aruba. Kon ta e mihó forma ku bo lo introdusí bo mes? Si mi lo tin ku introdusí mi mes den un un palabra, just using one word. Ok. I would say bold. Bold? Yeah. Interesante, ok. Paso e biaha ku mi a konosé bo mi no tabatin e impreshon e impreshon e biaha ei. Despues si. Mi a ripará ku ku bo ta hopi bold. Pero konta mi un poko di bo, konta mi un poko di di bo infansia, unda bo a nase, unda bo a krese. Pa hendenan por tòg manera tin un idea, ah ya, ok. Well ok, I'm San Nicolas born and raised. Ok. I come from a immigrant background. Mi mama ta dominicano. Okay. M'a lanta originally Congoweg. Okay. Dus muchi Congoweg. Sí. Yeah, despues nos a move around a bit. Nos a sali di San Nicolas, despues bai bek muda na San Nicolas. Yeah, mi infancia ta ta un infancia mi por bisa cu hopi amor. So mi mama ta un persona mi ta bisa bo e ta e e pilar di di nos cas e ta e ta mi rock e ta mi everything dus y el el a mi a wordo lanta cu hopi amor esey ta algo hopi sigur ya no no cu un father figure pero mi ta bisa cu mi lo ta gañando si mi ta bisa cu no a haci falta pero toch mi mama a Procura pa mi no sinti e void ey growing up. Bo bo a bisa bo mama nace na Republica Dominicana. Si. Bo a conoce e e e tera natal di bo mama? Bo a bishita? Olo si. Mi prome bia cu mi a bai mi tabatin mi ta kere dos luna. Bo tin hopi famia na Republica Dominicana? Si, mi famia aya banda ta hopi grandi. Ok. E figura tata bo menciona cu tabata haci falta den bo bida. Sin embargo, bo a conoce? Bo a conoce bo tata? Mi a conoce mi tata, mi a wak e dos bia ora mi tata chikito, pero mi no por, mi no ta cordi. E ta di Aruba? Si. E ta na bida? I think so, yeah. Pero e no ta busca ningun manera? No, it's, and it's mutual as well, so Okay. it's okay. So bo mes no ta No, it's okay. interested, bo ta okay. I'm okay, yeah. Bo a lanta eigenlijk conociendo e situacion asina, mi ta Si. imagina. Okay. Awo, cuanto ruman boso ta? Mi tin un ruman muhé. Un ruman muhé. I di bani tata bo tin mas ruman? Yes. Pero tampoco no contact? No. Ok. Bo ruman muhé tin cuanto aña? 27 la. Cabia hasi 27. I abo mes? Ami 34. 34, ok. Lantando den San Nicolas, Boso tin shete aña di diferencia, dus abo tabata esun cu mi ta imagina hopi biaha tambe tabata wak pa bo ruman, tabata. Yes. Con boso relacion semper tabata como ruman? Mi ruman tabata bay tur caminda cu mi. Okay. Tur, tur, tur caminda. Unda ami tata, einan mi ruman tabata. Anto bra nos a kind of grow up manera ami being like the second mom. Which is not always a healthy role because as a child you not supposed to fill in those shoes but when you are coming from a single parent household that is just what you what you have to deal with so that was the case and sometimes my sister gets angry with me because she's like you're not my mom but yeah that's Kon kon mi por imaginá yori ku e e e bida tabata pa bo mom? Boso a ever kombersá over di esaki? Kon Kon challenging or not e tabata pa bo mama como single parent por a por a cria dos yu? Bisa bo berdad, Mi mi tòg ta wonder. Pasobra awor ku ami ta un parent i danki Dios ku mi tin mi mama, mi tin mi ruman, mi tin mi pareha, bo sa mi tambe tin famia di mi pareha si mi tin mester di nan. Anto mi ta esei ta un question ku ta keda pop up den mi kabes tur ora mane kon e kon por ta kon mi mama por a deal with all of this by herself. Pues e no tabata tin famia kinan ku kisas por a yud'é? Sí, pero mi mi ta kere mi mama ta un persona ku si e ta si she would rather do it with with her own strength instead of relying on others, you know. Ok. Ki ki trabou bo mama hasi? Olo mi ma mi Tempu ku bo ma tabata kresiendo. Wel, si mi tin ku konta un tiki di historia ku mi di mi mama. Mi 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 tin un tanta, dus mi tanta mas grandi, tabata biba Aruba kaba. Mi mama tabata bin on vacation of tempo temporada di carnaval. Anto bra mi tanta a puntra mi mama ora mi mama caba loke ta wordo conoci na Santo Domingo bachiller, bo ta caba esey cu diesocho aña anto di nan bo ta bay pa universidad. Anto den e household di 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 mi mama na Santo Domingo mi wela no ta tin hopi placa pa laga mi mama bay universidad dus Mi wela bisa mi mama, Bo sa, mi ta kere ku e ta bon pa bo bai. Bo sa seka bo ruman na Aruba, purba di buska un futuro en bes di bo keda akinan. Anto e resei a prompt mi mama pa bin Aruba. Anto mi mama kuminsá trahando na kas di famia. Ku e mi mama traha djesun aña einan, anto einan m'a nase tambe. Si bo mama, this interview is not about your mom, pero mi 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 ta purba tòg pa pa komprondé e konteksto di e bida ku bo mama tabata tin i e bida ku abo a disidí ku abo lo tin. Si e tabata por a disidí su futuro sin ningun reto, ki bo ta pensa ku bo ta bira emoshonal? Sí. Ok. Ki bo ta pensa ku e lo a lo a skohe p'e? Mi ta kere ku mi mama lo a kier a bai universidat. Okay. So e semper ta bisa mi e kier a bira un reporter. Ta gusta periodismo semper. Okay. So mi ta kere e souiso she wanted to have a career. I'm sure of that. Sin embargo pa sacrifica pa un miho futuro tambe bin Aruba. Mi no sa dikon e e storia aki ta pone mi pensa riba un cancion cu mi a canta ayera, e yama Plegaria di un meneer di Corsou. Arturo, nos tin napkin? Basicamente e ta papia di un un oracion of un plegaria di un hende cu ta pidi forsa pa e biba, anto pa bay dilanti, anto cu tin biaha e tin cu baha su nivel di bida. Anto e tin e ta ta bisa mi tin ku traha, mi tin ku baha, mi tin ku siña kooperá, mi tin ku planta sembra kos mi mes. Anto nan bo ta wak kon retonan kisas ta presentá òf kon por ta pa bo mehorá bo bida, bo ta kambia totalmente di environment, manera ku bo mama hasi, pa un mihó futuro. Kuantu aña bo mama tin awor aki? Mi mama tin 66. There you go. Awor bo ta kere ku Danki. si e haya e oportunidat tòg di hasi algo den e direkshon ei, bo ta kere e lo tuma e oportunidat ei? Mane no, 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 mi no sa pasobra awor aki su mente ta ku su nieto. Ya, oké. I ya, mi ta kere ku mi mama ta haña su fulfillment di ku ami ku mi ruman, bo sa, nos tur dos a logra kosnan ku e no por a logra den su tempu. So, souiso mi ta imagina bo mama ta hopi proud di di wak boso. Sí, mi mama ta extremely proud. Nice, ok. Kon mi por imaginá lanta den San Nicolas? Kon mi por imaginá lantando pasobra bo storia mi ta imaginá ku hopi hende por identifiká di single parent house or single parent home hopi hende por identifiká ku esei e storia di yu di un inmigrante hopi hende por identifiká ku esei di dus di mayornan kisas ambos òf un di nan ku no a nase riba e isla pero ku a bin kinan pa buska un mihó porvenir. Pero kon mi por imaginá lanta den San Nicolas? Mi a kombersá te awor aki, segun mi último dos shownan, ku personanan ku a lanta na San, wèl, Janine, sí, el a lanta na San Nicolas i Nicole tambe, i Mingo tambe. I di tur mi ta skucha, it felt like a community. Kon e tabata pa bo? Yes, it was. It felt like a community, but at times too, for me, within my personal experience, it was a bit hard. Dikon? Paso na skol, mi tabata wordo bullied. And also because mane awor aki mi ta bisa mi ta bisa proud paso mi mama ta dominicano and I don't care like kiko ki hende ta pensa erover. Pero it had a time ku mi ta sinti mi mes un tiki ashamed pa bisa ku yes, I have an immigrant mother and my mom is Dominican. Because I used to get teased at school. Door di esei? Yeah. Oh. Tin bia bo no ta esei ta algo ku m'a come to terms as older ku bo ta reflect back den bo childhood ta mane cierto cosnan ku a marca bo, anto mi ta mane door di esaki mi ta feel mane ashamed pa bisa mane yes, my mom is Dominican, pasobra mi ta wordo bullied at school, stranhero stinky and those type of things. Ok, cua school bo tabata bay? Na San Nicolas? Si. Ok, so ok, ma ja, ok, mi por ta loke mi ta bisa ta un tiki tiki ignorant, pero mi lo a expect esey por ta na scolnan den otro areanan riba e isla cu por ta no tabata as diverse as San Nicolas. Pasobra mi semper tin e impresion cu lantando eynan e ta un comunidad cu asina hopi immigrants cu bo ta pensa anto cu people would identify with that and understand that. Pero kisas children can be cruel tambe. Cu bo lo a mak mee esey. Prome cu bo bay scol mi ta imagina sowieso bo no ta tin e feeling aki, sin embargo e ta haci un impacto riba bo. Pa cuanto tempo e cos aki a impacta bo? Na ki momento bo a bisa, "No, I should not feel ashamed"? Mi ta kere throughout basis. Throughout basis. Paso despues ora mi a bay mavo, mi a cuminsa bira un tiki mas bold. Anto tambe throughout basis e a prompt cu mi ta fight a lot in school. Because I used to get bullied and then my response to that, I used to fight. Okay. Were you a very angry child or teenager because of that? Of toch bo tabata just stand your ground na school and that's it? Yeah. Dus bo no tabata echt un mucho echt angry ni nada? No, paso tambe bosa e otro cosa sabe, coming from an immigrant parent, like si bo ta brinca, si nan ta bully bo na school of si mucha ta dal bo of so, anto bo bin cas, anto bo bisa mami, "Mami, esaki ta dal mi." Anto mi mama ta bisa, "Make sure next time you hit him back. Paso no, ami ta dal bo." It was like that kind of. Y awe con bo ta sinti bo di ta yiu di un persona cu a nace na Republica Dominicana? Ami ta super proud. It's because it's what I am. I cannot change that. But those is the things that you come to realization as you get older and you reflect back on, okay. Bo basa riba por ta bo experiencia, bo ta sinti cu things have changed on the island? Of bo ta sinti cu? Si, paso si mi tin cu compara mi childhood y kiko ami a experiencia na school cu mi ruman muhe, it was very different. It was very different. Dus esey no a mak mi esaki. No. And I don't know is because if because my sister is, mi ruman ta mas cla cu mi. Ok. Por ta tin di haber cu esey tambe. Si. Bo tin experiencia ultimo tempo, bo sa conversa cu hobennan of muchanan, mi no sa con bo experiencia ta y cu por ta ta pasa den esaki ainda? No, mi nunca a mane dive into that. Ok. Desde chikito, kiko tabata e soñonan cu bo tabata tin? Kiko ta e aspiracion cu bo tabata tin pensando? Well, Mi ke bira esaki. Si, ora mi tabata chikito, mi ta acorda cu mi semper ta bisa mi mama, mi ke bira modelo. Anto mi mama ta bisa mi, "Pero esey no ta trabou. Bo tin cu bira doctor, abogado." Cosa the usual. The usual. Yeah. Si. Di con modelo? Mi no sa, mi semper, di chikito mi semper ta gusta fashion. Esey ta algo sigur sigur. Mi mama, mi ta acorda mi mama cumpra pa mi un sewing machine di hunga. Anto eynan mi ta cose e pañanan pa mi Barbie. Dus e ta algo cu semper mi ta interesa den dje. So desde chikito bo ta tin un di e creative abilities nan aki. Bo ta tin otro habilidad nan creativo? No. Bastante esaki, ori. Ok. Na ki momento of e soño ki a shape el a bira algo otro of el a keda mesun cos pa semper? No, mi mi I love fashion that that is a no brainer pero ya naarmate cu mi a bay Hulanda mi a traha den retail industry for quite a while mi ta mi a bisa mane maybe I don't think I want to maybe pursue a career in it. Ok. Door di a experienci'é eigenlijk na Hulanda. Sí, door di traha tanto tempo, no? E ta bira un tiki eentonig. Ok. Bo, bo middelbare school tabata kua skol? Kua skol bo a sigui despues di bo basis? Mi a bai Sint Augustinus College. Ok. I despues di esei? Despues di esei mi a bai API, sector Hospitality and Management. Y den mi di dos aña ta ora mi a dicidi di bay Hulanda. Mi a bay Hulanda at a very early age, mi a bay cu dieshete aña. Con bin bo a dicidi cu. Pasobra mi ta haña cu e e optionsnan ta ta hopi limited and I wanted something else. Dus mi a dicidi bay Hulanda anto eynan mi a haci mi mbo y hbo. Prome cu e biahe aki pa Hulanda, Bo tabata konosé Hulanda kaba? No. Nunka bo a bai promé? M'a bai, sí. E, dus e aña ku m'a muda, muda bai Hulanda, mi ta kere ta 2007, aprel asina. Anto daarvoor m'a bai 2006 m'a bai december m'a bai Hulanda. Ok. Dus pa mi wak kon e ta. Pero ya, ora bo ta bai un kaminda on vacation ku ora bo ta bai un Different. kaminda to live is way different. Ok. Kiko pa bo tabata e promé shòk ora ku bo a yega Hulanda? E pa biba. No, no, pa soporta ora bo bai ku vakansi kaba bo a ripara hopi diferensia, pero pa biba, kiko ta e prome shòk ku bo bo ta sinti ku kisas abo mes no tabata ègt prepará p'e? Mi ta kòrda ku mi ta ta den trein i mi ta ta mane, bo sa tin mei ora bo tin mane un surreal moment ku bo ta, mi no sa, bo ta kinda live out out of your body, anto bo ta mane, mi no ta kere ku mi ta kinan. Ja. Asina mane esei esei mi ta haña hopi na e prome bo sa e prome lunanan anto bra ya the blatant discrimination ku sometimes you can you can experience cause I was called a nigger in my face and I had never experienced that in Aruba. Kon frekuente esei tabata pasa? El a pasa un biaha. Ok. Pero despues bo bo sa bibando na Hulanda bo ta bo ta kinda like experience microaggressions. Because of that? Not because of but you know in certain situations maybe microaggression towards like oh you coming from a small island you know do they have electricity or you guys still on donkeys and you know those type of things. Kiko esaki ta hasi ku bo ku bo attitude? Kiko e ta hasi ku bo behavior? E ta kambi'é? E ta hasi bo e ta e ta hasi bo mas prone to depression? Òf kisas te asta nò? Kon kiko e ta hasi ku bo? Kiko el a hasi ku bo? Well, ami ta bisa ku el a kuminsá el a el a souiso living in Holland mi a bira mas mondig. Mi ta mi ta Mi por pone un hende den su luga op se netjes manera nan nan ta gusta bisa na Hulanda. Dus esei ta algo ku mi a siña sigur na Hulanda. Ok. Ku bo no ta pik kos di hende. Bo ta bon pone hende na nan luga, pero netjes. Ok. Pues, pues in a way tòg e no tabata tin un impakto negativo riba bo, bo, bo well-being mental, por ehèmpel. Den e aspekto ei no, pero mi ta bisa bo ora bo ta biba Hulanda, Even if you have family there it's like you're living alone there's nobody there and it could have an impact on your mental health because the struggles that you go through you go through it alone and there there was time that you know depression kinda hit and then you know I had my mom still because while living in Holland mi ta yama ku mi mama tur tur dia. Okay. Si tin un un persona ku ta mirando òf por ta mas ku, por ehèmpel, ta bibando na na Hulanda òf den eksterior ku por ta ta mak mee e situashonnan aki, òf por ta personanan ku ta hasta kinan ta pasa den e situashonnan aki, kisas dor di nan desendiensia, por ta unda nan mes a nase ku por ta no ta na Aruba. Anto ku ku e personanan ki lo ta bezig ta struggle. pa deal ku e situashon. Kiko kiko ta e konseho ku abo por duna un persona asina? Pa semper tin e un person, osea even if it's just one person ku ku ta bo bo ride or die or bo backbone bo sa ku t'ei pa ègt pa bo cause it really really helps. Okay. It really really helps. Kuantu aña bo biba na Hulanda? Mi a biba bo por bisa on and off dies aña. Dies aña bo biba na Hulanda. Ki aña bo bai? Mi bai 2007. Mi a dura sinku aña, mi a bin bek pa take a break y despues mi a bai bek pa kaba mi hbo, mi a dura sinku aña atrobe. Alright. Awor den e back and forth aki biniendo Aruba bo tabata wak e isla diferente dor di ta bibando na na Hulanda? Den ki sentido mane? El a cambia bo perspective riba cierto situacionnan riba e isla, opinion pa cierto situacionnan riba e isla? Sí. Con? Duna mi un ehempel. Bo, bo sa ora bo ta bo ta biba na Aruba, it's like we in a bubble. Ora nos ta sali di nos bubble, nos ta bai den exterior, nos ta ripara con chikito tog Aruba ta. Anto kon tòg bo por bisa hopi kos por bai mihó? Not saying ku mi ta haña ku as an island bo tin ku take over everything ku western society does, bo sa? Pero tòg wèl we can learn few things and maybe pas nan tur riba e isla. Anto bra. Ora bo ta bai bo ta bin bek bo ta mane concha man ainda things are the same nothing has changed se ta algo cu mi mi sa cu hopi hende cu a bai afo studia anto bin bek ta bisa ta mane nada un cambia. Ok. Ki kiko ta un ehempel cu por taba por duna mi? Ami nunca a biba afo. Ora mi biaha bai si I can't help but to compare. Pero boso cu a biba afo, bo sa, mi ta sigur cu ta diferente, pasobra bo a biba hopi tempo afo y bo ta experiencia otro cosnan. Y mi ta sinti cu e ta kinda shift cierto perspective, no? Ami ta imagina cu si cu mi den mi caso por ta malanta sabiendo un tiki di historia di Aruba, anto pa mi cu ta hasta e historia ey tabata un poco. Ki palabra nos lo duna Arturo? Crooked. Distortion. Distortion. Um, pasobra na grandi bo ta bin hesa otro kosnan ku bo ta mane, hey, what is this? Um, pero mi, mi por gewoon imagina ku pa un persona ku, ku a biba afó, anto ku por ta ta bin bek vakansi òf ta bin biba bek òf ta, ta wak notisia di e isla, e, mi no sa, pa mi ku e ta, e ta hasi, hasi bo, e ta habri bo mente sowiso hopi mas. Awor kiko ta un ehèmpel ku abo por usa por ta un situashon òf un kustumber ku bo ta wak ku bo ta manera why is it still like that? Tin algo ta bini na mente? Ya, si mi tin ku pensa por ta kiko mi sa wak na San Nicolas ku nothing has changed anto bra mentalities tambe ta remain the same. Probably maybe in that direction. Okay. Bo ta sinti ku den e proseso aki di mentality staying the same y not changing, bo tin un rol kisas? Of bo no ta sinti un responsibility den den shaping the attitudes and shaping the conscience of of people? Bo sa mi nunca mi nunca wak di e angulo ey. Okay. Pero si ta un cos cu mi a ripara ta cu there's a gap. There's a like a generational gap going on right now on the island and especially with this people of a older generation and a newer generation and I think the older generation doesn't get the newer generation and if it's something that I always notice here in Aruba while living abroad and coming back is that we are so fearful of new things. We just want things to remain how they are. The same. But for how long can we keep that up? Okay. Anto bra um, ja, mi ta kere hopi biaha mi opinion riba Facebook ta coming out of that perspective, no? Yeah. En mas y mas awo bo ta wak um, e tópiko ei ta biniendo padilanti, mane ok, e hóbennan i e generashonnan di di promé ta nan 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 ta pensa ok, hóbennan di awor no kier no ta wanta un trabou, ta keda kambia trabou òf no ta no ta no ta loyal to a company, no because we don't want to we don't want to continue what we saw probably our parents do, we we don't believe in that, we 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 want to also for instance as a person that study abroad come back to the island we want nos kier aporta na e isla pero nos kier wordo nos kier recognition tambe in some kind of way bo sa nos no kier ta den e e e e ya si mi mag bisa e e mentalidad ey di di modern day slavery bo sa ku bo ta traha un nine to five bo ta live paycheck to paycheck and you need to be happy with that like ki fulfillment bo por tin den esey? Ami semper ta bisa un un trabou tin ku ta bo tin ku sinti bo mes komodo e mester ta un luga ku bo ta kontento pa bai tur mainta no ku un luga ku bo ta dread pa lanta bai tur mainta it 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 works on your mental health. Bo sa loke bo ta bisando aki a pone mi kòrda riba un Estudio ku mi yega di lesa na 2022 tokante turismo, e desaroyo di turismo i i kon hopi òf nò e generashon mas hóben ta sintié identifiká within the tourism industry i e interes kompará ku esnan mas grandi ku nos, pues di mas edat, ta hopi ménos. So nan no ta sinti nan as identified with the tourism industry, por ehèmpel. Esaki por ta un ehèmpel bijvoorbeeld pa bo tambe i bo peers ku bo ta kombersá kuné, dus ku boso no ta sinti boso muchu identifiká with the tourism industry òf ku e manera ku e e industria aki a desaroyá òf ta desaroyando riba e isla? Paso, mi usa un ehèmpel, no? Dus por ehèmpel, in the fifties or in the eighties ta tin un big boom riba e isla ku construction i i hopi hende a sinti ku ok, so esaki ta bai ta e industria ku ta bai yuda diversify di economy i kisas move for di e dependensia riba un refineria por ehèmpel. Anto e estudio aki ta based based on research ku un un grupo grandi di generashon mas mas hoben no ta sintié identified. Den bo peers e ta algo ku bo ta papia di dje? Sí, pasobra how much do we have to sacrifice of the island to be able to upkeep this this industry of this pillar? I do understand it awor aki e ta e e e e pilar e central pillar di e e isla pero what what about diversifying into other things you know there's so many things out there that that could be implemented to also generate money or you know or a lower impact tourism you know it there's there are things out there paso manera manera cos ta bayendo awor aki mi ta kere cu ta hopi visible nos infrastructure por wanta e cantidad di turismo cu ta biniendo na e isla mi no ta kere. En desaroyo tin cu bay hand in hand tambe cu desaroyo di infrastructura. If you had to diversify economy anto if you had to focus on a different industry ki bo lo ki bo lo choose? Ami a pensa cu we were heading the right way of the right path when we said that we wanted to focus more on agriculture. Okay. Okay, maybe the island is not as, como ta bisa, e no ta as fruitful as other islands, but you have a lot of other techniques that are implemented that you can also cultivate. Hydroponics, mi ta kere, greenhouses. Setting up the infrastructure ta caro, pero once it's there, you can get the ball rolling. So, So the agricultural industry, por ehempel. Yeah. Okay. Basa riba loke cu tabata bo soño, ami ta kere cu si nos focus riba fashion industry tambe, you never know kico por pasa. Y por ta si nos pensa cu nos por export producto o servicio, you never know. Esnan ku ta wak sa mi ta kere hopi sa ku ami ta kere firme den den creative industries, potential of that. Nos ta hendenan hopi kreativo i i einan ta e próksimo pregunta ku mi kier a hasi bo ku bo a lanta den un un área, pero e isla tambe mi ta konsiderá hopi diverse ora ta trata di cultures i kiko nos ta ora eksponí na dje. Nos por papia asina tantu idioma. By the way, Malesa ku bo ta papia mas ku kuatro idioma, no? Sí. Kua ta e otronan atrobe? French? So, sí. French i un tiki portugues, pero e French a mane. Dor ku bo no ta praktik'é. Dor ku mi no ta praktik'é. Pues, nos, nos tin e abilidat einan, nos tin e abilidat di asimilá i, i, i sinti kómodo ku diferente tipo di músika, kuminda, kulturanan. Bo ta sinti ku esaki a hasi ku nos ta siudadanonan mundial ku tòg tin èkstra abilidatnan si bo kompará nos ku siudadanonan di otro paisnan? Sí, esei ta sigur. I foral ku e idiomanan. Bo a ripará esei bibando afó? Sí. Sí? Nan ta ta manera den shòk. Ah, bo ta papia ingles. Ah, bo ta papia spañó. Ah, bo ta papia papiamentu tambe. Nan ta ta manera okey. Esei ta hopi bon. Bo ta sinti ku dor di ku nos ta bibando, a bai yama e bubble, no? Pero nos ta bibando aki riba den e bubble ei, por tanto nos no ta para keto na e potential ei. Nos, We take it for granted? Yes, I do, do believe so. Okay. We do take it for granted. Alright. That we are able to learn all of these languages very fluently. Mi ta, mi ta sinti ku bida a, i si ta ba konta mi just like a fraction of a fraction of a fraction di bo bida, pero bida a siña bo hopi. Mi, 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 mi por sinti esei, biniendo di un, un mama inmigrante, su so lantando boso, lantando den un área ku awor mi ta skucha por ta na skol, early years no tabata fásil, bo bai biba afó, hopi yòn. Dus bida a a prepará bo pa pa hopi kos. Bida a prepará bo pa e momento ku e oportunidat aki a presentá pa bo bai partisipá den Miss Aruba? No. How did this happen? So actually the So I so this is when I came back di Hulanda di mi break m'a cuminsa traha den retail kinana anto mi tabatin un colega di mi cu tabata prepara misnan caba anto tur ora e tabata acerca mi tabata puntra mi mane con halto bo ta mi ta bis'e e ta bay despues un otro dia ta bin bo tin stage fright mi ta mane. Why are you asking this? Sí, mi ta bay con bo ta puntrando mi? Nada, e ta bay, e ta bin bek. Anto asina el a bisa mi, bo lo ke participa na Miss Aruba? Mi ta mane, e cosa no ta pa mi, mi no ta kere ta pa mi. And he, like that he had about 2 years asking me, if I was interested. Till one day I told him, ah, bo sa kiko? Okay, let's give it a try. Not thinking that I would win. So I, if I have to be very honest, I did not approach the this thing as very serious. Oh, okay. But I did my best still. Kon bin tòg pa disidí, okay, I'm gonna do this. Mi ta bai partisipá. Because I said, okay, why not? Let's do it. Dus un dia mi bisa, okay, bon, ban ban try, let's give it a try. Bo ruman e tempo ei tabata un teenager, or she was 14 probably. Yeah. No, she was older. I kon supportive bo mom tabata? So mi ta imaginá bo ruman, sí, I Mi guess. mama tata, mi mama tatin miedu. Mi mama no Dikon? tata kier mi hasié. Dikon? Pasobra as a child mi por remember tambe nan semper tata acerca mi i puntra mi mama si mi mama no kier mi bai pa reina cu tur e con i mi mama semper tata bisa no. Anto bra ora mi a bisa mama mi ta bai participa pa Miss Aruba e tata hopi hesitant about it. El a ever bisa bo dikon? Si. Actually experience the why it is my mother never wanted that. Wara, bo a experience the why it is your mother never. So you experienced it after you won the crown? Yes. Oh, okay. Okay, so bo a drenta e competencia sin pensa cu bo lo a bay gana e competencia. Aki ta na 2013, let's just say. E experiencia prome cu bo a sali Miss Aruba tabata nice? E tabata un nice experience? E tabata un learning experience? Bo a. Okay, for me it was a learning experience personally because I was very shy before that and it kind of teach me to be more out of my shell. That, but the experience in a certain sense is because these type of these type of pageants can be very kattig. Between the esnan ku ta partisipá. Between esnan ku ta prepará bo. Oh. I no esnan ku ta partisipá? Esun ku ta partisipá ta wòrdu influensiá dor di esun ku ta prepará. Ok, so e koki mi ta skuch'é den basically tur kompetensia. So this is real, this is really real then. Ok. Yes. Esnan ku ta prepará, esnan ku ta partisipá. Ok. Sí, sí, mi a mi ta kere por ta nan ta living through the person, I don't know. Kon toxic e koki ta? Kon toxic e environment ta? Toxic. Oh gosh, ok. E por ta, e por, e, e por ta not, very not nice, pasobra si mi tin ku um, pensa bek mane what I was called while participating by one of the persons that was preparing a miss, I was like, okay, it's unacceptable. So, what you were called a recorda bo bek di bo infancia na skol? Of e ta ta pio ke esei? Bo sa, e ta djis funny because throughout my life I always had, I always dealt with these kind of microaggressions I would call them, cause it no no ta word hasi den bo cara. Dus to me it was like, okay, now I going show you what this is going to do. Mi mag sa ki bo ora yama? Mi ora yama negra inmunda. Negra inmunda, okay. Even that makes me feel bad, that makes me feel uncomfortable. Pasobra e ta sonando mane throughout your whole life you you experience this and it's it's not Yeah, but acceptable, but it's it not nice. it it it's you know it's a reality that I'm sure that I'm not the only one that has it. Okay. Um, kiko ta bo, prome ku nos kontinuá ku bo eksperiencia mes, no, partisipando, kiko ta bo opinion tokante beauty pageants ayori? Paso bo no a mak mei Aruba so, bo a bai representa Aruba afó. Kiko bo ta pensa di un beauty pageant? If I had to redo it again, I wouldn't do it. Okay, dus bo lo eigenlijk no lo no no konsehá un. Bo sa, mi no por konsehá un persona ku. Hasi òf no. Sí, pasobra tin personanan ku for di chikito this is what they know and this is what they like, you know. For them probably it's a whole different experience that somebody from like myself that this is not a world I was exposed to as a child. I I came in this world being an adult already. And it and I always say if I have to compare um the pageant world with one movie it would be Miss Congeniality. Okay. It is exactly the same. Okay. Okay. Um, ora ku bo ta wordo yama asina ta sowieso prome ku bo ta gana e titulo di Miss Aruba, right? Durante e competencia. E an e anochi fin tabata un anochi final of so? No, e ta tambe durante un photo session of Okay. algo, bo sa? Ku despues achteraf mi a bin scucha, bo sa? I um organisashon ta konsiente di e kosnan aki? Bo sa? Bo no sa. Mi no sa. Ok. So eigenlijk mi mi lo kier a puntra bo si si bo sa si nan ta tackle e kosnan aki, you know, pa pa it's the toxic the toxicity is not good asina aki. Um dus bo a wòrdu yama asina i bo want'é te ei, bo a kontinuá ku bo partisipashon. Sí, pasobra mi a get mane un drive, mi ta di, ah, Awor bo mi ta ta yama, demostrá bo. awor mi ta demostrá bo kiko e negra inmundo ki ta Ta hasi. hasi, ok. Kon e kolegialidat tabata entre e entre partisipantenan mes? Entre e partisipantenan ta super fine, bo sa, bo ta bo ta get along good ku nan, pero mane mi ta bisa bo e ta external influences tin bia ta influencia cierto participante pa ta mane tiki afstandelijk. Sí. Ok. So, ba, ba, ba gana, ba sali Miss Aruba, um, was this August? July or August 2013. Mi wak, un marke. No, I think it was either June or July, one of the two. 21 di juli 2013. Ok. Anto ma ma wak ku despues bo bai representa Aruba na Rusia, pero ok. Ba gana, ba sali ba sali Miss Aruba. Kon experiencia tabata despues? Bo sa ku semper ora mi wak un un juffrouw ta sali Miss Aruba, anto mi ta keda wonder, no? Kon hopi esfuerso e ta tuma no djis pa bo prepará pa un próksimo beauty pageant, pero kon hopi fondo e ta tuma pa invertí den bo gastunan. I semper mi tabata wonder kiko ta e gastunan. Pero mi ta wonder tambe kon hopi preshon mental e ta pone riba e partisipante. Kon ful e eksperensia tabata pa bo desde juli 2013 en adelante? Wel, ami ta ta tin, mi ta kere den aña ku mi a partisipá, e ta ta, ami ta tin the least amount of time to get prepared, cause mi a sali den juli, anto ya kaba den november mi mester a bai Rusia. Ok. So, mi no ta tin hopi tempu pa pa prepará mi mes, pero sí mi a sigui traha, pasobra mi ta ta trahando den retail den e tempu ei, mi a sigui traha pa por a kubri sierto kosnan ku mi mester a kubri on my own. Danki Dios mi ta ta tin un bon kliente di mi na tempu ei mi ta traha na Michael Kors ku a yuda mi ku hopi sponsoring, nails, makeup, nos a tur e kos ei. Lynette do Nascimento a yuda mi ku mi pasarela. Dus tòg wèl e personanan ku ta ta enkargá di mi preparashon tòg make sure ku mi ta ta kubrí den e áreanan mas importante pa mi por a bai afó. Pues ku bo invershon finansiero tabata kisas ménos ku un un otro, oke. Oke. E eksperensia na Rusia kon e tabata? Experiencia na Rusia toch wel ta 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 basta nice pasobra bo ta ser conoci cu hopi hende di diferente pais pero mi ta bisa bo e ta hopi katig. E pageant Tambe. world ta hopi katig. Ah ya, ok. Si. Bo a experiencia despues di esey loke bo a experiencia den e pageant na Aruba? Dus desde e dia ku bo a gana pa dia ku bo baha korona, manera nos ta yam'é, bo a eksperensiá attitudes towards you ku ta racist, ta diskriminá? Wèl, ta tin sierto chaperones-nan ta ta very, they were very strange towards the darker skin Participants. participants, yes. Okay. And it didn't happen to me personally, but I did hear other participants like from African countries that did say that they did experience some kind of discrimination. Bo a experiencia esaki sowieso participando na Aruba. Bo ta scucha bo no a experiencia direct bo mes, pero si bo a scucha otronan. Um, con frecuente esaki ta sosode pa bo den bo bida cu bo? Kon frekuente bo ta enkontrá e situashonnan aki òf personanan ku ta gewoon bòt ku bo den bo kara, por ehèmpel? And they're racist and they discriminate. Bo ta bo ta make mei hopi? Mi ta kere manera ultimamente personally den mi kara no. Not really. Na Hulanda, like I said, it was a constant like microaggressions. Esei si. Na trabou of ora bo ta encounter un hende it it happened a lot. Por ehempel un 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 ehempel di ora mi tabata traha na de Bijenkorf mi tabata traha manera na de Bijenkorf bo tin shop en shops dus bo tin otro koleganan ku ta traha pa otro markanan ta obra. Mi ta kòrda un señora ta ta manera so shocked ku mi ta un persona ku ta kabando mi HBO. Entonces mi ta manera ok. Osea ta ta kontando mi di su yòn. Ora mi a bisa ah si mi tambe ta kabando mi HBO. Ta ta manera ok. Pasobra su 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 houding ta manera manera kambia manera e no la expect pa ami ta kabando mi HBO un persona mi no sa por. Por ta mi ta di Aruba, I don't know. Bo sa? Nan, nan tin, nan, nan, nan sa tin nan beeld di nos. Correcto. Sowieso. Dus nan ta pensa cu por ta bo no ta highly intellectual. Yes. Por ta nan lo ta, I don't know, nan lo ta pensa bo ta bini un area cu no tin development at all. Manera bo bisa awor, no? Dus cu bo ta bini un area cu ta riba, nos ta riba rico ainda y cu no tin development etcetera. Mi ta, mi ta wonder kico berdad ta biba den, den, den nan pensamento, den nan cabes. Um, basa riba loke bo ta contando mi, anto mi actually copy paste pero mi no tabata di lese. But I'm like, okay, I'm gonna read it. This whole back and forth ku tabatin Januari on Facebook. Anto loke bo a comment ta un dus un post ku Nicole a share. Ma haya hopi interesante loke ku bo a comment pasobra no ta e prome ni e ultimo biaha ku mi a skucha esei. Dus basikamente lantando den e area kaminda bo a lanta, lantando den San Nicolas etcetera. Anto ku mi a haya asina interesante ku mi di oke mi kier respectfully tap into that to know more pasobra mi ta haya hopi interesante debí na varios kombersashon ku mi mes tabata tin gewoon durante mi bida ku ku personanan ku mi mi tin biaha ta naïef mi no por komprondé kon kon ainda nos ta bibando in a society ku ku racism is alive and well por ehèmpel pero e ta e t'ei e t'ei anto Mi ta mi ta gewoon bai quote loke bo a skibi. Ta laga un par di palabra si afó. E promé nan. I want for every single soul that says that we what we feel in San Nicolas ain't true to read this tem ten times over and tell we in we face that how we does feel ain't true. Mai koe hopi deep. Hopi deep. This angers me to the core because the only reason this island doesn't accept soca or the origin of carnival is because it's coming from black people. That is a story right there. And then you say this person best go do research where Tumba and her beloved Azambeho coming from too. Dus m'a sinti ku oké, kos aki sowieso atrobe reach bo core, bo a skib'é. Um, anto hopi biaha nos no ta para keto ku this is this doesn't just brush the surface, this reaches people's cores. Pero loke mas a Trigger mi ta what we feel in San Nicolas. How do you feel? Like con con bo a grow up feeling? Like mane mi a haci Mingo e pregunta aki pero e e dia ey he wasn't feeling well dus e no mi ta kere no tabata echt kier a bay deep in the conversation pero bo a crece sintiendo bo not part of the island? Bo a crece feeling that the area is not considered as part of the island? Yes, of course. I, I like I don't know if you have had these talks with other people from San Nicolas, but I am sure that we all can agree with something, you know? And that is that oftentimes we don't feel as part of the island. And then we keep saying that, yeah, but ta un Aruba nos ta, but that's not our reality. Okay. And it pops up every time during carnival season. Basically sí, no? Durante e prome lunanan di aña esaki ta bira e topico di discusion. Ta bira topico di discusion because it's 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 something that's lingering, it's still there. How can we switch this? How can we change it? How can we We need shake things up, disrupt? Yeah, and I say it it has to we need to start accepting. I dos I dos see that here in Aruba only now we are talking about slave history. Because this this and it's been a history that's always been there. But only now are we accepting of it. Or some people. Yeah. Some people probably didn't even know that they they were descendants of, of slaves. I'm one. Ami ta un. So we need to start accepting like this is this is this esaki ta e storia di Caribe ta algo no ta Aruba so. Correcto. Bo ta bin bisa mi cu nos ta den Caribe anto nos no ta ta tin un slave like come on. Bo ta tin e conversation aki cu mas hende cu tabata unaware di nan mesun history? No, not really, because okay. most of the time is, you know, talks with, with, with Nicole or, you Con, know. Con importante pa bo e ta pa haci research? Pa investiga, pa lesa? It's very important before you start writing things on Facebook and bo ta beweer cu nan ta cierto, bo tin cu haci bo research. Bo no por djis bisa e ta, e ta asina pasobra abo di. Ki, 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 ki facts bo ta trece to the table? Si si no e ta e ta un opinion. Ami semper a siña esei during research ora mi ta bai mi hbo. Si bo no por prueba ku algo ta asina, e ta un opinion, e no ta un fact. Yeah. Oh going back to to how can we change things. Pasobra e ta duidelijk ku por ta hopi hende ku por ehèmpel a lanta den San Nicolas ainda ta sinti asina ku bo no ta konsiderá komo parti di e isla òf bo no ta sinti ku bo por identify with with the rest of the island. Kon ki ta e pasonan ku bo por tuma, bo ta kere nos por tuma to kinda bring about change in that? Ku tòg bo ta pone hende sinti mas inclusive i ku bo ta parti di e isla, bo ta parti di development. What is Ki ta e kos ku bo ta kere nos tin ku hasi? Manera mi a bisa, Of por ta un acceptance. specific project. Let's say ku mi ta duna bo mi ta duna bo fondo, anto mi ta bisa bo come up with a project. Fondo no ta un issue. Just just execute something. Bo por bo lo pensa di biaha riba algo? Sí, mi ta manera mi ta bisa bo, mi ta kere e e parti di bring awareness, con con ta esa concientitacion? Concientisá, sí. Sí, concientisá e pueblo cu hey, esaki ta nos historia y nos tin cu ta proud di dje y nos tin cu acept'é como tal. Ja. Esey ta, pa mi ta e e prome paso fundamental cu nos tin cu haci. Ok. Concientisacion. Un cos cu nos por agree very much on, of no Arturo? Sí, pasobra bo ta descubri tanto cos Ku you didn't know, mane, por ehempel awor aki nos ta mane kuminsá aseptá ku por ta nos idioma tin un origen afrikano, kos ku promé nos no ta ta, nos no ta ta por a pensa. Anto ami semper ta ta bisa pero mi ta kere sa kita loke indjannan ta ta papia ora nan ta ta aki riba no. It doesn't make sense. Ku bo sa ora hende bisa si but ta e idioma ta indjan mi ta mane but how? Bo sa ya prome ku e prome ku e talk show mi ta tin un tiki kombersashon ku ku Stef tokante eksperensia di nos mes tras di kamera si ku e seri di Caribisch Netwerk ku Go Cultura mester a mester a graba eri tur kos anto e kombersashon einan dus tokante e herensia di sklabitut etcetera ta habri bo mente hopi mas ta Den mi caso hopi bia cierto con no ta shock bo, pero ta pone bo comprende tambe con con cierto personanan den pasado ta dicidi cu ok esaki ta loke nos ta bay expone na comunidad como su historia y toch con bo ta lanta cu un percepcion distortion Eigenlijk leu di realidad kico di berdad ta bo historia. Pasobra hopi di nos a lanta y gewoon pensando nos origen ta Indian, nos origen ta indigenous. Anto cu na grandi bo ta bin scucha y bo ta wak, bo no ta djis scucha, bo ta wak prueba, ya eigenlijk archivo digital y archivo nacional, you just you see it, it's there, it's proof. Ku ku pa hopi hende ta shocking. I ora bo kombersá ku por ehèmpel hendenan di archivo nan ta bisa bo esnan di e generashon mas hóben ta hopi mas accepting, te asta proud di di haya sa esaki i esnan di un generashon mas grandi ku ta lanta den un otro tipo di kultura tin tin mas bèrgwensa eigenlijk di manera ku nan a wòrdu lantá. Aña pasá na yüli tabata tin e konmemorashon di 160 aña di abolishon di sklabitut den Reino Hulandes. Kon hopi e tópiko aki tabata biba entre abo ku bo bo peers, ku bo ku bo ku bo friends, ku bo famia? E tabata algu ku boso tabata kombersá riba dje? Sí, pasobra ya, mi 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 origins no ta based on this island but they're based in the Dominican Republic and I always told my mom I would like to know like where dus bandi di mi welo di unda nan ta bin y bandi di mi wela di unda nan ta bin mi ta haña esei hopi importante mi mi kier mi I want to be able to trace back that history you know to know where I come from anto esei ta algo ku bo sa ku ku semper Nos den mi household nos nos semper ta papia di dje. Vooral tambe pasobra si mi tin ku ta hopi honesto den kultura dominikano colorism ta algu ta hopi prominent. Si? Si. Ok. Hopi. Mas ku mas ku loke bo a mak mi na Aruba por ehempel? Mi no sa dor ku mi no ta biba ayanan. Ok. Mi tata djis, bo sa, in and out pa vacation. Pero mi sa ku colorism ta algo ta ku ta hopi prominent on the island. But it all stems from somewhere again. Pero toch wel mi ta haña bunita ku even though ora bo ta ayanan, toch bo por trace back bo origins. Papiando di esei, tin un page ku varios di nos ta follow i mi no ta kier e programa kaba sin ku mi rekomendá tur hende bay either follow Know Your Caribbean riba Instagram. Amazing, amazing posts. Know Your Caribbean. Riba Facebook tambe, pero eigenlijk riba Instagram e vooral ta hopi mas e ta post hopi mas frequent, pero bo por follow na riba Facebook. Bo tambe share algun kos riba bo wall. Tempu ku mi tatin Insta, awor ku mi no tin Insta, mi tin por krea un profile nobo. Si mi no pèrdè atrobe. Si, um, el a yega share history di Aruba Di Aruba, mes. Si. Anto, ami tambe tabata shock, mi tambe, wow, e por echt dig deep ku e por saka kos nan ku por ta anos mes no ta sa. Yep. I m'a wak history di Aruba, di Kòrsou, di Boneiru. I pa esnan ku ta interesá, bo sa, si bo ke hasi research, collection.aw, i riba bo ta bai habri un mundu nobo pa bo mes. Dependé kiko bo ke hasi research di dje, bo ta haya kolekshon di Arubiana Caribiana, di Archivo Nashonal. I kontinuamente e kolekshon digital aki ta wòrdu ekspandí, videonan, portretnan, artíkulonan di korant, bukinan. Di asina hopi kos ku ta habri bo mente i hopi hende ku ta hasiendo research tokante nan mesun ancestronan i ku nan ta keda shocked ora ku nan haya sa ku, ey, esaki ta parti di mi historia familiar tambe. Pero ta hopi importante mi ta haya pa nos tin e kombersashonnan aki, pasobra segun ami, si bo ta kompartí opinion, mas bo sa di bo history, segun mi mas bo ta komprondé e konteksto di awendia i mirando e komentarionan, Steph, bo ta hopi duidelijk ku, ja, people nan ta agree ku unfortunately racism is alive and doing well, unfortunately. Manera mi ta un komentario bon pa keda bisa, pasobra ainda tin hopi hende ku ta kere ku aki nan no ta diskriminá and you see it. I mean, ku social media tur hende awor aki tin un platform pa nan gewoon sak'é i bis'é i e bon ta ku tin un grupo mas grandi kontinuamente ku ta call them out. Ku abo ta parti di e grupo ei, which is a good thing. No mi wak. Asina mes ora bisa algo ta tende semper ku ta òf muchu sensitive òf ku no a tuma e manera ku mester ta. Yeah, I mean, esei tambe ta un kos ku ta ku Nicole mi ta tin e kombersashon kinan. Ku e generashon mas hóben, dus wanneer den bo kaso mas hóben, ya no, in a way no tin filter mas tampoko, no? Dus ku bo ta gewoon call people out. If you need to disrupt, you disrupt. Pero this is what we think and this is how we feel. Papiando di esei, mi ke bai back na loke bo a bisa awor, no? Dus tokante ku hende ta bisa, dus di generashon hóben no ta keda na mesun trabou, no ta loyal, etc. Pa kasualidat ta tin un publikashon awe. Ah, si, mi ta kere m'a wak. Generashon hóben no kier mara nan mes na un kompania. Si, klopt. Un di preokupashonnan aktualmente. I, por sierto, m'a host un event di Food and Beverage Association. Anto esaki ta otro tópiko. No presisamente generashon hóben, pero e lack of interest, pero tambe just the lack of workers pa e Food and Beverage Association, Food and Beverage Industry. Anto Michael, super interesting pa skucha kiko ta e preokupashonnan, pero tambe what are we doing within our own educational system, bla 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 bla. Pero mi no hay un pregunta di, okay, so are we tapping into research to see how they feel? Kiko nan ta pensa, pues, ah, si esaki nan ta e trabounan ku nan kier. Anto, na e post aki riba social media, tin un komentario ku mi ta lesa i bo mag di disagree, no? I bo mag di agree si bo kier. Mi ta kier bai disagree, si. Ok, e komentario aki ta bisa asina: "E generashon hóben no kier mara nan mes na ningun kompania pasobra nan ta uno, floho." I nan kaba el a trigger bo. I mi tambe. I mi tambe. No kier tin ni carga responsabilidad, dus no kier tin ni kier carga responsabilidad. Kier traha y yega gana 5000 florin di biaha. Pa mara nan mes na un compania esey ta kita nan libertad di trip y yega cas mainta riba nan nek y no por cumpli cu nan obligacion laboral. No ta dispuesto pa haci ningun sacrificio y asina mi por sigui. Generacion nobo kier bida facil, libertad pa haci loke nan kier durante ora di trabou, gana placa facil, sin soda y sin susha nan man, nan kier sinta warda y kere cu e placa ta cay for di cielo sin esfuerzo, e comentario ta largo. Sin sacrificio, sin sacrificio, nan no ta dispuesto pa siña trabou for di scratch y subi e trapi di exito. Poco poco, cu sacrificio, cu dolor, cu perseverancia, cu estudio y mas estudio pa sigui desaroya y logra diferente meta den bida. Nan no, wow, nan no tin un propósito fiho pa traha p'e y pa yega na dje. Kere cu e bon padrino lo zorg pa easy life. Bida no ta fácil y awendia hende a bira asina egocentric cu ni humildad, compasion cu bo próhimo no tin mas den nan curason. Tur cos ta draai rond, tur cos ta draai rond di e satanas di mundo cu ta placa, placa y mas placa. Go. Si mi por bisa algo e ta zona mane e ta papiando di e ta describiendo un persona en específico. Ya, bo sa ami. I totally disagree and esei ta algo ku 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 mi ta mi ta ripara mas i mas ku there's a generational gap. The older generation does not understand the newer generation. It's not that they don't want to And not saying that maybe in the the few things that she mentioned that you will find one or two like the 1% that might be like that but that's not the case for the majority. The thing is that we don't want to nos no kier ta katibonan manera nos a wak nos parents how we our parents were ku everything is their job. Mi mama awor aki ta ku penshon i e ta dreading it pasobra e kier traha. Anto mi ta manera, ma you've been working for 31 years straight, like ta un hende ku no ta ta dal AO, e ta bai malo trabou. Mi ta manera, you never had a social life cause after after ku nan bai riba penshon en pa nan ta manera and then what? Kiko mi ta bai hasi awor? Cause nan ta ta focus riba work, work, Bo ta ta work, work, focus and riba then work, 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 work so. Yeah. I mi ta comprende cu esei no ta algo cu e generacion di awor kier. Nan kier un work and life balance. I always say that is important. You are a person outside of your job as well. You have a life. No tur cos ta trabou, trabou, trabou. Anto tin bia esei ta loke mi ta haña ku e generashon di prom anterior no ta komprende esei. Pasobra anan ta asina kustumá ku un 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 style di di bida òf di traha i oftentimes e ta sinti manera e ke esei ta algu ku ke wòrdu imponí riba e generashon nobo. I nan no ta i nan no ta besef ku e generashon promé ta ta pensa eksaktamente di boso loke boso ta pensa di nos. So there's gonna be a shift. There's gonna be a big shift e ora ei in the way that we work. The work of the works of jobs of the future then, well they're they're here already. Pandemia a mustra ku it could be different. Kon pandemia tabata pa bo by the way? Kon el a impacta bo? Um, yeah, mi, my mom got really sick during the okay. pandemic. Okay. So it was a very difficult time for me and my my sister. Another challenge in life. Sí. So, mi, mi, mi por asumí ku a pesar di tur e challengenan aki, a pesar di tur e kosnan ki ku life ta throw at you, are you a happy person? Are you a grateful person? I would say yes, grateful. Okay. Pa e persona ku mi tin den mi bida awor aki i. Ku ta? Sí. Ku ta e? Sí, i bo sa, i pa nos little bundle of joy ku ku mi tin na kas. Kuantu tempu e tin? Tin, e ta bai kumpli tres luna otro siman. Kon yam'é? Saint Imani. Saint Imani. Why that name? That's a beautiful name. Um, Saint, uh, because the, his aunt got the. the honor to choose a name for him. And then Imani, which means in East African, it means faith. That's a beautiful name. Yeah. It's the name of an artist, by the way. No, un cu mi conoce, pero djis ta zona mane. Ey tin hopi comments riba e riba e feed di e live video di Go Cultura tambe. Ok, question about Miss Aruba. Con Miss Aruba a yuda bo cu bo karakter? Y con e ta sinti pa representa bo isla? It's a kind of difficult question. Pasobra, I would say at that time I wasn't really proud. Wow. Interesting. Throughout this despues di gana y because of the things them that I experienced. Wow. And thinking on it today, reflecting on it back, I was like, and a few days ago, so sometimes when I think about the my experience with within the Miss Aruba pageant and what when I went to represent Aruba, I would say if there's one song that now I can kind of feel a link to, was the song from Anthony Gario, which I think he won that year too, the one from Discrimination. That he says in the song, "If home self is discriminating, where do we belong now?" It's like I could put like a meaning to those words because I felt it. Babibe. Babibe. Yeah. Okay. Y un otro comment, yeah, I mean, y through Calypso, por ehempel, ta e manera pa bo protest or comparti emotions and thoughts and okay, otro comentario. Prejudice and racism plays a big role for us in San Nicolas. I think nationally the focus has to be on San Nicolas. For example, it is one of the only places in Aruba that people, tourists, feel a connection with the rest of the Caribbean. How about we capitalize on that? Diversify even the tourist experience. It is ripe for transformation, but national focus has to be there for us for a season. And this comes from a person cu tambe ta kier lanta na San Nicolas. I totally agree. I totally agree. Okay, let me wak mas comments. So he's on Nicole ta watching. Saludo pa Nicole. Hi, Nicole. Saludo pa Siegfried, cu ta den sintonia. Okay, so un otro comment. I do believe you have a role and a very powerful one because you strongly believe in evolving and help those who are open to step into that mindset shift, whether it's by following you on Facebook or booking your service of shaping an entrepreneur. And that's where I wanted to go. Bo service, bo ta un entrepreneur. Y some way, somehow, bo a dicidi cu this is what you're gonna do. So tell me about bo initiative. Tell me about your service, your business. Kico ta e purpose awor aki di Stephanie? So, I assume you're talking about my AMASAC, which is Crea Business Consultancy. Well, this was born. So I have a minor in entrepreneurship. Mi, con ta bisa, mi pasion pa entrepreneurship ta algo cu a crece of a nace durante mi study career na Hulanda. Y ora m'a bin back, cu mi no a wak ningun tipo di cambio na San Nicolas. Tambe kico a prompt pa mi cuminsa pa mi mes working maybe in an environment that I wouldn't consider it as healthy, because this is something else that I believe that our generation don't want to keep being a part of, is toxic work environments. Like I said, it has a impact on your mental health. Bo ta traha, what, 40 hours, 44 hours sometimes. You want to be able to, and not saying that tur cos ta bay ta color de rosa of, You bo ta bay tin disagreements cu hende, paso cada cabes ta un mundo, manera mi mama semper ta bisa. Pero toch bo kier pa a working environment that feels nice. Anto esey a prompt me pa mi, bo sa kico, mi ta kere cu I have to go on my own. That was always the initial plan. But of course mi ta bin anto eri ya mi mama ta bisa you have to look for a job it you know the traditional way of thinking. Sí. Anto mi ta bin okay I'm gonna find a job and then 7 months in mi ta realize ku e no ta algu pa mi. Anto mi a bisa bo sa kiko mi kier ku loke mi a studia mi kier por yuda hendenan vooral den San Nicolas ta successful den nan business endeavors anto i nan e consultancy a. Ok. Kiko ta un un success story ku bo por konta mi? Maybe it doesn't you don't have to mention the person pero un kisas un kaso ku bo a enkontra of un un persona of un grupo ku bo a bo a empower i ku awe ta doing successfully. Of I don't know maybe you you did give a workshop of. Sí, e tabata un workshop ku mi a duna laster aña pasá mi ta kere oktober. Okay. I no tabata un big workshop, dus e tabata small pero tòg ku e informashon, dus e ta trese satisfakshon pa mi ku e informashon ku mi ta duna ta motivá personanan pa bai p'e òf e fear ku nan ta ta tin e ta empower nan, dus e workshop empower nan pa go for it. Ok. Bo tin un proyekto andando awor aki pa ku bo bo kompania? Well, when it comes to entrepreneurship, mi ta mi ta parti di un asosiashon ku a start entrepreneurship amongst younger peers and as well as personanan ku tin negoshi kaba. Pasobra nos kier nos kier wak mas success stories den loke ta trata den e area di San Nicolas y den business. Dus esei ta un di e biggest motivation pa dikon nos a kuminsá e asosiashon tambe. Awor pa bo pa bo por yega einan, mi ta imaginá ku un di e e deseonan ta ere ku bo por impaktá un persona, bo por motivá un persona pa por kontinuamente desaroyá su entrepreneurial mindset, su entrepreneurial skills. Ki ròl education bo ta pensa ta hunga den esaki? Kon nos educational system ta ekipando nos hóbennan òf no? Preparando nan pa e entrepreneurial mindset aki. Well, I must say ku tin sierto skolnan ku mi ta wak ku nan ta purba di tòg wèl manera invitá KVK pa tin sierto charlanan, kosnan ku ami den mi tempu mi no a eksperensiá. Korekto. Dus den my time they wasn't equipping you to open no type of business. True. Let alone to be financial literate. So Sí. that's this that's that's something too that I notice um that it there's a lack of financial literacy. Kon pa ta um financieramente responsabel ora bo ta bai habri un negoshi. Ta algo hopi importante ku there's a lack of. Okay. I esei sa ta un di e e main um bo por bisa valkuilen ku mi ta ripará. Den bo business di awendia mes, Den, dus ku. ha, den small businesses. Okay. Um, education ta algo hopi importante i p'esei semper mi ta bisa personanan ku kier habri un negoshi òf ku tin ideasnan, mi ta bisa like make it tangible, write it down, structure bo ideanan, skibi un business plan. Bo sa esei ta yuda bo tin manera un blueprint pa un konsepto ku bo kier realisá. I un persona ku ku tin e idea i ku tin e deseo por aserka abo pa abo yuda nan ku esaki, right? Sí. Ok, dus si nan bai follow bo, bo page ta? Crea Consultancy. That's on? On Instagram. Instagram. Crea Consultancy. Bo ta riba Facebook tambe? Riba Face, no, mi no ta riba Facebook. Ok. Crea Consultancy. Let me search for it. Mi bai laga Go Cultura follow bo di biaha. No, mi wak si mi tene bon. Crea Consult, sí, there you go. Crea dot consultancy. Aha, yeah. There you go. I followed you. Go Cultura ta following. Crea dot consultancy. I aki riba bo ta be info at venturemind. venturemindsalliance.com, e riba nan ta comunica cu bo? Sí, tambe. Okay. Tin un comentario cu mi lo kier lesa cu tin di haber cu eigenlijk loke por ta nos a cabi papia, dus segun mi educational system. Diversity mester cuminsa trempan na scol. E cambio den education ta un necesidad pa Aruba por kere den otro sorto di industria na Aruba. E sistema anticuá no ta yuda y ta lastima cu mi tin cu bisa esey. Clasicaal lesgeven no ta stimula creatividad di un mucha. Mester cuminsa for di cuatro aña caba. Pero por ta esey tin di haber tambe cu the way a lot of people were always thinking cu bida lo a sigui. Dus e generacion mas grandi por ta cu bo ta bisa cu a lanta pensando cu okay the nine to five job or eight to four job esey. That's the goal. Yeah. Um, let me wak. No me wak si tin uh, in the comments when you won if you were ruined you know what I found. Yeah, okay. And now refer back to the um the whole post ku boso a share na januari. The post had to do ku e proyecto ku nos a traha riba dje ku steel Ah, pan. yeah, Sí, yeah, sí, yeah. sí. They're commenting about that. Um, okay, zit riba Go Cultura su page. This lady is deep. I agree, Robin. Zit dat deep, deep Robin Ann. Okay, let me wak. Yeah. I mean, tin mas comments. Pero, pero mi, mi, mi no, na mi wak, mi no sa si nan ta pregunta of y nan ta keep coming in. Guys, mi ke gradici boso masha hopi mes pa ta den sintonia y pa ta pendiente di e conversation. Um, hopi interesting conversation. But I, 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 mi ta eigenlijk admire you pasobra um, mi no a pensa cu durante full bo bida toch bo a mak mee un tipo di, di, di un tipo no, you bo a mak mee racism, bo a mak mee hende cu ta gewoon purba distingui bo den bo caso por ta pa bo color di cuero por ehempel. Very ignorant people cu no ni sa por ta nan mes un history y cu Asina mes, bo bo tòg no ta laga esei definí ken bo ta, e ta definí bo futuro i bo tin bo mesun business. Kiko ta un proyekto òf un plan ku aktualmente bo ta trahando riba dje ku bo mag di kompartí? So tin kosnan ku nos no ta nos mihó nos keda keto i no menshoná nan, pero kiko ta un kos ku bo ta trahando riba dje atraves di bo bo organization òf bo company ku bo mag di papia riba dje? Well, tin, tin varios cos cu nos tin mane den pipeline. Okay. Um, ami cu mi pareha. Um, Boso dos ta hunto in, in the business? Nos ta, nos ta venture out together in, in, Oh. in things, yes. Okay. Kiko ta bo bo strongest asset den bo caso? So, awor aki mi, pasobra mi ta bai puntra bo di dje, no? Pero den bo strongest asset den e partnership, business partnership aki. Kiko ta kiko ta e miho kos ku abo ta bring to the table? Mi no sa si e kier kontestá esei. That's a nice turnaround. Kiko ta su strongest asset pa e pa e business? Kiko abo ta kere? Hasta ta su background no experiencia, lo cual es mm. school, e puntonan ei. Ok, e background, experiencia. Na cierto puntonan. Ok. Ban search mas riba esei. So you're the research queen? So Yeah. Nicole comment algo di research. You really do a lot of research. Yeah, I, the things that I put on Facebook is not just because it just no. But just say Yeah, bo no. bo hasi research. Kiko ta su strongest asset. What does he bring to the table? So this this is a conversation we had because I'm sometimes the one that the ideas come and he's the one that grounds me. So e ta mane, ok, pero bo a pensa riba esaki, anto mi ta mane, no, pero. Ah. Yeah, Yeah. okay. So e ta mas analítico ku bo? He's a more analytical person? Yeah, I think in a, Yeah, aha, Detallista. aha. He, Okay. he looks at all the little details. Ami ta, I think big, but then he brings me back to earth. Okay. I can see that how it works well then. Yeah. Un hende ku konosé bo pa promé biaha, nan lo bisa ku bo ta un hende hopi keto i ku bo no ta papia hopi? Sí. Pero den un momento abo ta observando e persona ei. Su attitude i okay. Paso Interesting. Mi ta mane un persona, mi ta I choose who I open up with. Okay. Well, today you really opened up with me. Thank you for that. Pero ku hendenan ku bo no ni konosé. Pero ja, esei ta un di e kosnan bunita di e talk show aki, ku hende por relate. Ku hende por wak ku, hey, we're all human. Nos tur ta pasa den challenges i successes. I mi kier pa ta duidelijk pa tur hende ku ta wak. Nos no ke papia di challenges so, ta hopi importante pa bo papia di dje si, pa bo wak ku we are, nos tur ta humano i nos tur ta pasa den dje, pero pa nos papia tambe di how do we overcome, how can we come together, how can we work together, i kon nos por gewoon empower otro i inspirá otro. Very interesting conversation today. Si aki bo tin 3 luna. Kon yama Faith Imani? Saint. Saint Imani. Ah, so di dos nòmber ku Faith, berdat? Right? Yes. Imani. So, si e bisa bo ku bon ja, por ta aki hopi aña, no ta importá ni pageant mes, pero aki pa aña ku bisa bo ku do medio un competition, por ehèmpel. It could even be a singing competition or a dance competition. Bo lo, bo lo, lag'é? Si? Okay. I mi no kier, kon ta bisa, abstene. Abstene? Mi yu Strob'é, di of ja. Strob'é di por ta algo ku he could be great at. Ok. Kon bo ta kere, òf ki pasonan bo ta tuma, konsiente di loke abo a mak mee i loke bo mama a mak mee? Bo situashon ta full diferente, no? E ta lantando ku, ja, den e kaso ku su parents. Pero kon ki pasonan bo ta tuma konsiente pa bo yu, òf bo yu, lanta den un different world? Ta kos ku bo a pensa riba dje? Mane, di mi parenting style of Bo parenting style. Ja, ta algo ku nos tabata hopi erover pa nos no ripití e mesun mistakes nan ku nos parents nan a hasi Interesting. Ku nos, because you don't want the cycle to keep going. You want to op een gegeven moment break that that cycle. Dus ta algo ku nos a papia hopi erover. Bo tambe a nase na Aruba? No. Unda bo a nase? Haiti. Interesting. I ku kuantu aña bo a bin biba aki nan? Un par di luna, mane, 9 luna. Ok. Bo tin any memory di Haiti? Bo ta kòrda algo? Ja, 9 luna. Ja, ok. Ba bai back, ba bai bishitá? Ja, mane, 5 aña. Ok. Pero mi no tin mucho, mucho memoria. Saints ancestors are gewoon amazing. Si. Amazing. Imaginá bo ora un teenager ku kuminsá hasi research. Anto e kompreta ku su last name ta Louis. So Saint Louis. Saint Louis. Ok. Esei mi tambe ku mi ruman, it's a brilliant name. Pero basically su ancestry ta bin for the same island. Actually, si bo bon di ambos banda, no? It's like, yeah, it was divided then in two, Haiti and Dominican Republic, pero hopi interesting. Wow. I kon bo kresementu na Aruba tabata, was it kind of like the same ku Steph? Bo a mak mee algun kos ku por ta? Steph, I know the interview is with you. But No, it's okay. It's okay. No, kind of different. Different. No? Okay. Un poko diferente. Si. Pero nos a yega papia asina ku m'a yega puntra bo si tin sierto momentonan ku bo tambe ta sinti mane ami embarrassed pa bisa, "Hey, bo sa, mi ta of Haitian descent." Tin bia mi ta preferá di no bisa na un mi ta so. Mane na grandi bo mi ta bisa na mi, ah, serio? No. No, bo di Kòrsou, ta un kurso bin. Ah, nan ta kisas nan ta nan lo husga basá riba su look, but then how would a Haitian look? How would a Curacao Because people born think all the time Haitians are dark skin and not light. You don't have light skin Haitians. And that must be his case. This conversation, I think we should continue with this conversation. Pa un par di talk show mas di Di gewoon immigrants y immigration y con ta integra akinan y con bo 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 ta keda wanta na cierto traditionnan cual mi ta haya amazing tambe. Ey, by the way, papiando djesey, mi a wak un pregunta, mi wak na e video di Go Cultura. The question was basically, mi no sa si mi ta bay awor aki, pero kico bo ta pensa, mi no sa si mi ta bay di santeria. But that was the question. Con Steph ta pensa awo over santeria? Oh, that this question was directed towards Sí, me. sí. Um, Por ta, por ta mi ta, mi, mi, por ta mi ta kere e question lo tin link cu knowing about our ancestry and knowing about their practices and what they believed in. Mi ta kere, no? Mi ta kere esey lo ta. Well, it is something that also I thought about a lot. Ora bo ta siña bo di bo, la manera bo ta bisa di bo ancestry. Y mi ta manda den hoeverre loke nos ta haci ta malo. Of, bo sa, santeria, practically. Oh, el a pone comment, nos a papia over esaki. So it's a person that you, bo, mi ta kere bo lo com, el conversa cu bo. May I know the name? Lucy. Strijdhaftig. Ah, Lucy, sí, sí, esey ta um, mama di un, di un di mi mihó amiganan. Ok. Lulu. E, e, e ta un, aha, un, un conversacion cu nos a tin pasobra door di colonial past and so we were made to think that that was bad. So, esey semper a pone mi pensa mane, ok, mane, is it really bad or we were just made to believe that it was bad? And those listening and watching, think about it un rato, no? Mustache. Y esey ta un cos bon pa bo crea un dialogo entre bo friends, bo family. Colonialism. Kico a wordo imponi, kico ta e cosnan cu a wordo imponi riba un grupo grandi pa pensa, kico bo ta di acuerdo cune, kico bo no. It's okay, papia di dje. Bo mag di tin bo opinion, pero talk about it. Kico a wordo imponi y kico bo ancestronan a wordo indoctrina pa pensa cu ta malo y no ta malo. Y kico te hasta den cierto tradicionnan cu nan ke yama pagano, a wordo tuma over in Christian religion pa toch esnan cu tabata wordo influencia por ta por identifica mas por ta cu Christian. Ami haya e conversacion e hopi interesting. Tin cierto traditions den santeria cu bo ta aware of, cu bo ta cu bo a scucha, cu bo a wak, cu bo ta haya fascinating? Como e mak mi mes. Ok, interesting. Loke nos ta yama fiesta di palo. Kico esey ta? Esey ta dus fiesta bo ta mane mi por bisa vene no venerando of bo por bisa de cumpleaños di San Miguel of Anaisa. Y mi a yega esey na un club na New York. Un fiesta di palo. Y e ta di Fiesta di palo. Aha, y e ta di un deity cu nan ta yama Anaisa. I never heard of this. Y na Aruba tin hende cu ta haci esaki? Si? Y e ta un fecha specifico? Si. E ta biba mas cerca cua community kinan? Dominicans? I believe that Dominican Haitians. And Haitian too that practice Santeria. Fiesta di palo. Bo sabe fecha? I'm No, curious. no, no, Very no cu mi curious ta now. corda, si. Pero esey ta dia di San Miguel y si, dia di Anaís. Esaki ta e unico tradition cu bo a mak mee of bo a mak mee otro traditions? Di Santeria, si. Aha. Manera? No, dus esey ta e unico. Unico? Aha. Ok. Alright. Nos ta yegando na final di e show. Sin embargo, maar ora cu nos yega na final, tin semper 20 fast fact questions cu tin cu worde haci na mi guest. Ami normal no sa wak preguntanan, pero mi tin nan sin mi dilanti. Ok, pero this is an interesting question, pero no ta parti di fast fact questions. Con diferente un fiesta di palo ta compara cu un fiesta pa bijvoorbeeld San Antonio? I don't know about San Antonio su. Cua cua tradicion esei ta trobe San Antonio? Ma yigi scucha di dje pero. Okay, so it's more Catholic. Dus ta venera un santo den e fiesta di palo? San Miguel. San Miguel. Pero Anaisa ta mas un deity within santeria, por ehempel. Sí, nos a yama nan metresas. Metresas. Ok. Um, ok, so, ok, I'm going to the 20 fast fact. Huh? Sí? Ok. Prome pregunta. Ki color bo por pone tras di e palabra Aruba? No, mi ta pensa riba e Aruba blue. One time. Blue. Ok. Si bo por a cambia nomber di e brug di Spaans Lagoon pa un otro nomber. So su nomber ta brug di Spaans Lagoon. Ki nomber bo lo dun'e? Mi lo dun'e un nomber, um, bo ta un nomber ancestral, manera di e indiannan cu tabata biba e abanda, no? Ok. Cua celebrity, sea local of internacional, bo ta haya super annoying? Mi no sa, mi no ta un echt un persona cu ta venera celebrities. Ok. Pensai me, si bo tin un cu bo ta haya annoying. Ma yi bisa bo muher cu cu mi ta haya annoying. No, mi no No? por. Ok. Rick. Um, cua ta e dessert cu bo lo duna bo nomber? Boy, esei ta un bon question cause I am a dessert lover. I like all type of dessert. Cua bo lo yama Steph? Por ta esun tiramisu. Ok. Your favorite dessert? One of. One of, ok. Si bo por a cambia e parti patras di nos florin pa un persona local, sea cu e ta na bida of el a fayece caba, ken bo lo pone su tras? So right now we have the king, right? The king. Yeah. So let's say you had to change the face. Anto bo tin cu pone un persona local. E por ta na bida ainda of el a fayece caba. Ken e lo ta? Yeah, we probably put um think Juancho Irausquin. That's that's one of the person Juancho that Irausquin. you know catapulted the tourism industry. Alright. E, e pregunta aki a bin eigenlijk ayera. Mi a wak un quarter, un American quarter. Anto ku mi a wak face of It was a face of a Chinese actress. What was the first Chinese actress ku a bira popular na Hollywood? Ann May Wong. I was like, wow, I never saw this face before pasobra bo tin Mrs. Tubman, Tubman ku tabata From the Underground Railroad. Yeah, Underground Railroad ku ku nan a disidi ku nan ta pone riba, was it a coin of un bill? Wasn't it a 20 dollar bill? Segun mi ta 20 dollar bill ku nan a disidi di kambia. Anto ma nos a kuminsá papia, ey, lo ta interesting pa nos, pero mi no sa kon e lei ta hinká den otro kinan, ku nos ta kambia kara di, di, por ta no kambi'é, pero algun coins ta ta bin ku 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 kara por ta di un lokal. So, Juancho Iroskin. Ok. Let's say bo ta haya e opportunity pa traha un slogan of un t-shirt, anto slogan personal pa bo pone riba dje. Kiko e lo ta? Personal di mi mes? Manera something that I would say of? Something that you would say, something that you live by, something that you always tell people, I don't know, but something that you live by. Bo mes un slogan. Kiko slogan ei lo ta? Mi ta kere manera something in the always be proud of who you are. Always be proud of who you are. Ok. Den un interview di djesun aña pasá ku mi a lesa di bo, Olo. bo a pone algo hopi interesting. Smile when it hurts. That was very interesting. Oh wow, I don't even remember Smile when that. it hurts. Ok. Interesting next question. Ami sa, ami sa e contesta pa esaki, pasobra I've tried it. Con un furminga lo smaak? Ever tried one? Ya, mi ta kere ora mi tabata chikito, cu por ta bo ta come un mangel of zo, I think it kinda like a, like a burning sensation, wanneer pica. In that direction. Uh-huh. Okay. Um, Pakiko bo ta kere ku nan ta yam'é lipstick? Se no ta pone lips nan stick na otro, pero why would they call it lipstick? I don't know, 'cause a stick for your lips? Yeah. Um, wow, ok. E, e pregunta aki a cambia. So, mi ta hacié di un otro manera, pero ok. Si un dia, so we are assuming now, ok? Si un dia polis tin bo detení y cu nan mester yama bo famia sin duna un splicacion, kico muy probablemente bo hendenan lo asumí Ku bo lo a hasi pa wòrdu detení? Bo bira wak di bia. Bo sa esun ei? What would you assume? Nos no ta yama bo, anto nan bisa bo nan tine detení. Ki ta e promé ku bo a pensa? Ah, she must have done this. Bo sa mi ta sa ke ta bay bisa esei. Bo boka. Pero tin ko basta pisa aire bo lo mester a hasi pa nan detené bo. Well, mi sa si si mi mi um mihó amiga ta wak esaki, mi amiga di Hulanda, she E tambe lo bisa esei? El a bisa, oh, she probably will say that I laid my hands on someone. Okay. Okay. So sea bo boca of you laid your hands on someone. Ok. Um, si bo por a introduci un dia nacional, ki dia bo lo introduci? Mi ta kere mane, um, mi no sa si Kòrsou tin ni, nan tin un dia um, pa tula. Sí, augustus. Tres of cuater di augustus. Sí, mane un un dia unda nos ta con un dia pa un persona, un figura. Mane mi ta kere nos tin esun. Virginia. Sí. Dia di Virginia. Pa recorda, mi ta imagina e e. Su resistance. E slave history y para keto na esey. Interesting. Pasobra e ta e ta algo ku ta e ta algo ku a pasa akinan, no? Sí. E ta algo di nos. Sí. Nos tin tur e otro otro holidaysnan manera San Miguel tòg? Deragai. Deragai. Kosnan ku a bin di otro somewhere else. Dikon no tin un di algo ku a ègt sosodé on the island? West Virginia. Okay. Dia di Virginia. Si bo por a come up Ku un pseudonim pa bo mes, kiko esaki lo ta? Dus un pseudonym, un, un, un alter, like a alter ego? Type a name. P'esnan ku no ta sa no, pa Dulampe ta tin un pseudonym. Rufo Wever ta tin uno. People don't know about this. Yeah, and what, what was it? Am I allowed to say it? Yeah, I think I'm allowed to say it. There, I mean, so well, this is the first time that I'm gonna talk about this. Um, and it was not supposed to be mentioned, pero okay. Padu, ora ku nan ta skibi letranan di songs ku pa nan tabata too gedurfd, nan ta pone C.A. Ribense. Esei ta pseudonym di Padu. Anto di Rufo tabata AN Tilano. Pues Caribense i Antiano. Anto bo bai buska den cancionnan di di fifties, sixties i bo wak e specific songs. Even un song ku mi ta haya hopi hopi machista eigenlijk, bo ta wak e pseudonym pone nan. What would you use? What would I use? El a pensa un. Yes, cause I used to blog. Oh! I used to blog um, when Blogger was in. Yeah? Yes. And my name was Chronicalista. Chronicalista. Because my last name is Evangelista. Exacto. So I Chronicalista. I love that. Chronicalista. Was that a secret? Cu awe tur hende a sa di dje of con? That I used to blog? No, no, bo pseudonym. No, cause Okay, this good. is the days that when bo sa mi ta blog, cos cu mi no ta haci awo mas. Alright. Bo lo kier sigui? Is it a way of for, I don't know, putting thoughts on paper? Yeah. Yeah, okay. Kiko ta e cuminda mas straño cu bo a yega di come? Mi no ta echt un persona cu ta come strange food. Okay. I love all kinds of um, cuisines, pero mi no lo eat like a frog leg and those type of things. E ta un tiki te gedurfd pa mi. I actually saw a post that you shared, anto mi a lubida di comenta cu cu Nicole, di cosnan cu boso lo come of lo no come, anto mi a wak cu bera frog legs, bo lo no come ni Brussels sprouts. Two, two, aha, two things. Those two things, I remember. And Nicole doesn't, would not eat ketchup. But why? Sí, ora maar su di komt. Seriously, Oh my Nicole, God, we even ketchup you don't like. No, I, okay. El, lo bay, el lo bay contestar, so she's watching. Okay. Unda ta bo asina yama happy place? Where is it? My happy place, mi ta kere na cas. With them? Yeah, With your family. With my, with my Okay. family. Cua ta e cancion cu bo lo toca pa lift you up ora cu bida ta tratando bo menos bon? I don't listen to music. You made me 1000% curious. Why? Because it brings up too much emotions. Oh. So when I'm going through things, I just rather be silent. Okay. When you're happy, though, you listen to music, Yeah, sí? yeah. Pero si ora cu bo ta down, you don't listen to No. music. Interesting. Okay. Cua ta e pelicula cu a impacta bo ultimamente? Mi ta wak hopi television, to be Okay. honest. Okay, so no Netflixing, no Apple TV, no those apps, those movie apps or No, I'm not a, we we do watch no, we do watch like Netflix a lot. We do watch like a lot of those um South African movies and stuff. South African. Uh Interesting. Or Okay. Nigerian movies because they're quite funny. Okay. But I'm not a person that likes to watch the the dramas and those live dramas movies because it brings I don't know, it just makes me sad. I'd rather watch like science fiction and those things. Okay. Si un dia animal cuminsa papia, cua animal segun bo lo ta mas pret pa papia cune? Mi chihuahua. Mi chihuahua Coco. Coco, yam'e? Sí. Sí? Ok. Bo ta e persona cu ta baha e volume di auto pa busca un adres. Let's say there's loud music playing and you're looking for an address. Bo ta baha e volume pa bo pa bo busca e adres miho? Yeah, it sounds weird, but some people do it. No, some people, no, I know people do it. Pero mi no sa si mi, mi sa si. No. Okay. There's always loud music in the car. Cuando car usa ta bisa mi como bo bo music ta hopi alto. I think that's for true. Bo lo forma amistad cu un clone di bo mes? Sí. Sí? I'm a Gemini. We like our own Okay. Kiko lo ta e worst name pa un amusement park? Oh gosh. I don't know. What, Coney Island? Serio? The worst name for an amusement park. I think if you put the name, the word death or something in it, I mean, Oh, then people would yeah. not, like, no. Yeah, true, true, true. Okay, the last question. Kisas e pregunta aki por ta esun di mas challenging, I don't know. So, let's say ku bo ta haya opportunity pa haya un memory box bo dilanti, un memory box un caha, doesn't matter the size, por ta chikito, por ta grandi. Anto bo tin ku hinka cinco obheto den dje. Pero wara, Arthur ta mirando mi, ba cambia e aki? Ah, ok. Ba cambia e pregunta un tiki. Bo ta haya oportunidad pa hinca cinco obheto den e memory box aki. However, the question has changed. Cua cinco obheto bo lo pone den e den e caha aki en caso cu mañan bo no ta ey mas, pero e ta pa bo yu por conoce mas di bo den futuro? Um, it doesn't matter how big the box is. Nope. Well, it have to be a very big box. Okay. Sí, o sea, era, yeah, mi no tin mas, pero mi lo pone un di mi body piece nan cu mi a traha riba dje, ora mi ta participa den carnaval. Pa esa mi love cu mi tin pa carnival. Um, mi lo pone pictures nan di di su wela, di su titi, cu ta su tanchi, y di mi mes ora mi sa chikito. Mi lo pone. E bandera dominicano y e bandera haitiano pa esta su origen. Beautiful. Cuanto mi tin? Tres? Dos mas. Mi lo pone potret di dje cu di mi, pasobra mi ta always taking pictures of him and myself with him. Y mi lo pone pictures di dje cu su dad. Ok. Bon, basically akinan e tin e lo si acaso, hopefully not, pero si Oh, acaso. oh, wara. Oh. Y mi lo pone un camara. Pa? Paso pra su dad likes to take pictures. And that's what he does professionally as well. Oh, you're a photographer. And videographer. Con bo business yama? Wait, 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 let me go follow you on, on Insta tambe, no? Mi ta imagina? Kiko ta, kiko ta handle? Con, con, con di profile? Um, Gory Art met dubbele R. So G-O-R-R? Y Art. There you are. Gregory Lewis. Bay follow e. Gory Art. G-O-R-R-Y-A-R-T. Ah, photographer, videographer. Okay, so boso you definitely ta bay tin creative abilities. I Sí. mean, di banda banda. Steph, thank you so much pa acepta Danki pa invitacion pa invita bin mi. conversa cu mi. I can clearly sense that you are a very deep person. Bo tin hopi emotions cu segun mi bo por skibi un buki y pone emotionsnan aki den e buki. Si bo traha un un movie, un autobiography, ki titulo bo lo dun'é di bo bida? Mi ta kere kind of mane un un movie cu si a mane impacta mi hopi ta ta The Notebook. Dus bo lo yama bo mes un Biography notebook of bo lo duna. Something in in den e. Si bo mester describi bo bida te awor aki cu un palabra, ki palabra bo lo usa? Un un palabra? Why this is a good question. So mi no sa si e un palabra ei lo do it justice. Ki palabra bo a pensa? Loke a bini den mente was challenging. Challenging. Ok. Pa esun ku ta mirando, ku ta going through a challenging time, ki message un hende ku a pasa den asina hopi challenges yet is in front of me, has her own business, has a family, Kiko e kiko bo lo por bisa e persona ei? Ku djis sigui pusha, it it gets better eventually. And always have your, um, komo ta bisa? That one good friend. And you have that one good friend also, right? Okay. Yes. Thank you so much. Danki pa invita mi. Um, thank you pa opening up. Thank you for just being vulnerable. Mi ta, mi ta, mi ta aprecia esey masha hopi mes. Y cu mi por hopi duidelijk via e comentarionan y e messagenan cu ta drenta that the conversation has impacted y el a inspire others. I think esey ta e, ja, e meta eigenlijk, no? Pa nos wak cu we are all human y we all have emotions on a level or another y cu nos tur ta pasa den challenges y successes in life y cu conversacion aki sowieso pa nos purba crea e environment ey cu nos por identify cu otro y stimula hopi mas dialogo. Thank you so much, Steph. Ja, dank je pa invita. Dank je tambe pa bin cu ne. Hopi exito den boso business nan. Ja, caminda cu bo sinti cu nos por hunga un rol, nos support, laga nos sa. When it comes to being creative Oh, yeah, sure. supporting those in the creative industries, nos ta hopi inspired all the time. Y sigui ta bo ta un agent of change. So sigui ta esey, sigui ta hopi bold, sigui comparti bo opinion na riba social media. Y na boso tur cu a join nos awe, hopi danki pa tur comentarionan. Nicole, it's okay. I'm watching. Mi ta comprende. Ketchup ta habri mi shelo di boca. Okay. Yeah, I understand. So, thank you so much. Un biaha mas e programa echt impacta ami, mas hopi mes tambe y mi ta hopi contento cu boso tabata den sintonia. Nos ta topa djaranson awo pa otro edicion di Na Cas cu Edjean. Aki nan na cas, pero djaranson awo nos ta bay ta den e Enchanted Garden patras, si tur cos bay bon. Djaranson awo mi ta recorda, por ta celebra, por ta no celebra, pero recorda si pa cu rato na 30 aña den music industry, e palabra cu Steph a usa, cu kier da hopi biaha mi ta pensa riba dje tambe. Challenging. Learning experience. Pero no, mi kier gradici boso un biaha mas y nos ta topa djaranson awo. Prome cu programa caba, mi kier recorda boso riba concierto cu tin, diasabra awo, 16 di maart, aki na mes na W Manor. Nos ta estrena documentary Untold Stories di Aruba su himno y su bandera. Y djey ta sigui concierto den celebracion di Dia Nacional. Pero mi kier recorda boso tambe di un evento cu bay tin aki na par di luna, di nos amigonan di Rode Kruis, cu ta haciendo un fundraising pa recauda fondo, obvio, pa nan sigui cu nan trabou. Bohemian Night di Red Cross Aruba. E ta bay tuma lugar na Passions on the Beach Restaurant, diadomingo 29 di juni di 2024, 7:30 pa 10:30. Nos ta recomenda gewoon pa bay e fiesta aki, nos a experiencia aña pasa, ta gewoon tremendo. Snacks nan of pasaboca nan ta amazing. Bo ta cana rond, tin tasting di hopi diferente tipo di drinks. E ambiente ta tremendo, Robert Chandori su solo banda aña pasa y aña aki tambe, lo t'ey. Pues comunica cu nan na Rode Kruis Aruba pa bo kaarchi. Y danki, un biaha mas pa tabata den sintonia, nos ta topa djaranson awo, 7 or. Feliz nochi, tur cos bon, un brasa hopi fuerte, take care, all the best.